Wanthatha ithuba ndibulise utata wethu Apostle Mgonyasi nomama wethu uLady Apostle Mgonyasi. Ndibulise abefundisi, ndibulise abavangeli, ndibulise otata bonke, ndibulise ogogo, abantu abatsha, Sunday school, bonke abantu abakhona endlini kaThixo ngale mini. Amen. Asizuthatha xesha lide sishutela abangcwele ezweni. Sendazisiwe ndingumama oqala, ndingumfundisi oqala. Bebalulekileyo ndisindisiwe abangcwele. Ndenzela inceba nam uYesu. Hallelujah. Sizawuthatha amabhayibhile wethu sifunde kwincwadi kaLuka, sifumana izwi lokuqala elathethwa nguYesu emnqamlezweni. Luka chapter 23 verse 34. Ifundeka ngolu hlobo. Wathi ke uYesu, bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Hallelujah. uYesu lo lilizwi lokuqala elathethwa nguYesu emnqamlezweni. Thethe lilizwi esezinhlungwini, eve ubunzima. Hallelujah. Hallelujah. Uthetha lamazwi elenge emnqamlezweni. Uthi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Uthetha ngoxolo. Hallelujah. Uthetha ngoxolo ebantwini abamvise ubuhlungu, ebantwini abambethileyo, bamtyabula. Hallelujah. Hallelujah. Bemtshikela kuthi abanye bemnyevulela. Hallelujah. Hallelujah. Bemjongile, bemfanisa nezinto zonke ezingabalulekanga emhlabeni, ngoba bebengazi lento kaYesu bingathilekanga kubo. uYesu uzisiwe nguThixo emhlabeni ngokuba azokuhlangula abantu, weziswa esenyameni. Uhambile uYesu naba bantu ezantsi emhlabeni, esenza imisebenzi emangalisayo phambi kwabo, ebaphilisa, ephilisa izixhwala, ephilisa abagulayo, ekhupha amadimoni, kodwa kunjalo abantu abamazanga. Hallelujah. Kuze kude kufikelele ixesha lokuba uThixo enze ukuba uYesu aye emnqamlezweni, ukuze abantu baqonde ukuba uThixo nguThixo ukhona, uhamba ngenyawo phakathi kwabo. Hallelujah. Hallelujah. Akhange batyhilakalela uYesu phakathi kwabo, sebesitsho bengqina besithi lo ungunyana kaThixo. Hallelujah. Ungukumkani wamaJuda. Hallelujah. Akusukuba lento ibifihliwe kuba phakha ngabe nayo ingqiqo, belingekafiki ixesha kude kuzaliseke izinto eCalvary. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje sihlangene ngoYesu olenga emnqamlezweni, efela izono zabona, ufela izono zabantu abamthathile bambethelele emnqamlezweni. Hallelujah. Uthi bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Abatyhilakalanga bandibonanga ndiphakathi kwabo. Hallelujah. Abandibonanga
Siyambulele uThixo ukuba senzele inceba nathi. Besingobani thina? Asaziwa nokwaziwa. Haleluya. Siphume enhluphekweni. Siluhlanga lontsundu. Uhlanga lamakhosa. Wena bekhonza izinyanya. Wengamazi uThixo. Namhlanje uYesu waseNazaretha. Sikhulana. With me in paradise. I tell you the truth, today I will be with you in paradise. We need to understand in paradise. Hallelujah. God created heaven and earth, and then God created us. Sing about. Then God blessed us in Eden. He gave us the authority to rule. Hallelujah. And only gave us an instruction that do not eat from that tree. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Today, to Jehovah. Tonight, I will be with you in paradise. Hallelujah. Itilento, God wants to restore us back to Eden. And it says, now God wants us back to Eden. Glory to Jesus. It is
sindiswe. Mamela uthi I will be with you in paradise. Wena ke ulahlekelwe zi-finances, wena ke ulahlekelwe konke, ziyabuya ngoba uthi tonight, nathi ngomso, tonight. What is happening? He's honest, loving God. He never deceives you. Chapter 19, verse 26. Jesus saw his mother and the disciple he loved standing there. So he said to his mother, "He is your son." Verse 27. Then he said to the disciple, "She is your mother." Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Sisendabeni yaseGolgotha. Sisendabeni yaseGolgotha. uThixo uxhonyiwe, uYesu uxhonyiwe emthini, uxhonyiwe emnqamlezweni, unika izandla zakhe. Sisikhonkwane ngapha, sisikhonkwane ngapha, udibanisa inyawo, sisikhonkwane esidibanisa inyawo zakhe zombini nomnqamlezo. Amen. Amen. I would like to believe ukuthi ngexesha apha emnqamlezweni ngamzuzu utsala nzima. Amen. Utsala nzima, uphelwa ngamandla, unxaniwe, uyinto yonke. Amen. Umqolo wakhe utyakatiwe esithi wenza i-sacrificial death. Wayengenatyala, wayezosuhlangula ezinzima, wayengenatyala, engenzanga nto, wafuna ukuthi azosihlangula singabantwana bakhe. Amen. Singabantwana bakaThixo. Amen. Uyesapha xa mchaza uthi amehlo akaphumli. Amen. Athi xa mchaza athi indlebe iinwele zakhe ziyakhazimula, athi iinyawo zakhe zenziwe ngebrasi, athi ivoice yakhe irola like a waterfall. Amen. Amen. Ithi ilizwi lenkosi phaa kuMateyu, uthe xa uphuma umphefumlo wakhe wakhona isound engathi kukhona ukuvungama. Amen. Njengoba ukhayeka amadwala nje usenzeka yonke lento, ungenqaba kuyavungama. Amen. Amen. Ngamandla anawo. Ndibona uYesu ke omele uJohn, njengoba esithi uYesu kuYohane nankunyana nankunyoko. uYohane unikwa i-responsibility yokuthi makajonge umama kaYesu onguMaria. Amen. uYohane orepresenta uYesu. Xa ndijonga ndithi okay, uMaria wena urepresenta ibandla. Amen. Urepresenta ibandla. Amen. Njengoba ehleli nje apha emhlabeni uYesu ehleli nathi njena ngaphakathi kuthi, kumele siyazi ukuthi silibandla. Amen. Kwenziwa i-connection phana phakathi komuntu noThixo, ngoba kaloku sisono sasondeleza emhlabeni. Kwabonakala ukuthi ngamncane imvu enguYesu Kristu, unyana kaThixo kuphela kwakhe. Amen. Uconnect ibandla. Amen. Isizwe lenkosi uYesu njengoba eqoqoqoqoqoqozela. Amen. Ngendaba yamatyala akhe. Amen. Angekhoyo ke phofu kuthiwa ngamatyala akhe awenzileyo abe engekho. Kuthiwa uPilato uthe xa kuqoqoqoqo woyisakala ngoyabona uba akanatyala uYesu. Uyaphuma uthi kwakumayuda uthi namuntu. Amen. Uthi namuntu into esethi ukuthi nakunyana kaThixo, namuntu onokwazi ukunihlanga ngoba naye abona ityala enguyarota. Ufaka Yesu ukwenze into yobana abavanayo bangavaniyo bakonekthane. Amen. Badibane bathelekazilinye, ngoba sibona ukuthi uPilato wayengavani noHerode, kodwa ngoba busuku ngalamini kwenzeka laa nto bebayixhonye emnqamlezweni baye bavana. Amen. Kubonakala ke ngokuthi kuyakwazeka into yobana abantu bahlale bengavani, kodwa xa ekhona uYesu abadibanise. Amen. Uthi uYesu uthi uPilato nakumntu
nangumuntu badala kaKristu, nangumuntu uzosihlangula, nangumuntu ophethe amandla salvation. Usise salvation ebandleni lakhe. Amen. Ayikho ayisileyo uYesu, usise salvation. Ethizwe Nkosi waqopha umphefumulo, la azuka ikhusela. Amen. La azuka ikhusela ukuze sikwazi ukungenelela. Amen. Siyasingenelela, siyasithandazela. Ibhokwe lezimvu ezisazuka zikhela for ukuthi kuhlangane abantu bakaThixo zaphela ixesha ngoba kwaphela igazi lemvu ekuphela kwayo imvu yazo zonke izimvu. Amen. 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 Masibuyele kuYesu manje. Nyanga nangunyoko nyoko nangunyanga badlali kaKristu nanguYesu, badlali kaKristu nanguYesu uzosihlangula, izawazidima, uzobuyisa into ezilahlekileyo. Amen. Sihlala konke kuziphokophoko ngempilo esiziphilayo ezilumnyama, kodwa ukhona uYesu osindisayo, ukhona uYesu ohlangulayo. Bandla likaKristu nangunyana nishiyo naye, nangunyana ukhona kule ndawo, ukhona kule ndawo, ukhona kule ndawo, uyalandelasa ngokuphila kwakhe, ukhona kule ndawo. Impilo yethu never be the same. Asiyazi ukuthi ukhona. Ubomi bethu ngeke uphile ufane. Asiyazi ukuthi ukhona. Ukhona, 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 chapter 27 ivesi yethu iqala phayana ku46 fundeka ngohlobo. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani. Oko kukuthi, Thixo wam, undishiye ngani? Glory to Jesus. Sibona uYesu kunamazwi. Glory to Jesus. Ulenge esiphambanweni uYesu. Hallelujah. Uliniwe emhlana. Indevu zakhe ziqhwithiwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Uthwele isono sanawe. Ayibonge igama leNkosi. Hallelujah. Kuthiwa ngelixha lesithoba
udwele izono zethu, udwele ukungakholwa kwethu. Glory to Jesus. Hallelujah. Abakwazi ukujonga uThixo, wabusithanisa uThixo ubuso bakhe. Hallelujah. Hallelujah. Thixo egadini yase-Edeni removed umuntu ngenxa yesono, wamsusa in his presence. Ngenxa yesono uThixo wamremuva. Uthi iBhayibhile yami wabeka irhele elingumlilo ojikelezayo. Umuntu ngenxa yesono wasuswa in the presence of God. Hallelujah. Sibona uThixo enguThixo. uYesu, he is 100% God. Hallelujah. Simbona engwisimo somuntu, 100% man. Glory to Jesus. Ngoba wayezodabula indlela yomasibuyele ebukhoneni bukaThixo. Glory to Jesus. Ezosikaleni leswa yakhalwa for the presence of God. I-connection iyafunwa. Awuhlali ubuseleni ungekho connected. Yes, uzothi plug yourselves. Glory to Jesus. Uthi Yesu uyakhalwa for ubukhona bukaThixo. Uyakhalwa. Shout with a loud voice. Shout with a loud voice. Hallelujah. Uyafunwa ubukhona bukaThixo. Uyafunwa uThixo. Abantu abazosurvive ngabakhonektayo in the realm of the heaven. Abakhonektayo ebukhoneni bukaThixo. Abakhonektayo in the presence of God. Manje lizosurvive lelikhonektayo. Balibonga igama lenkosi. Yakhonekthwa noThixo. Hallelujah. Khona those days zohamba icawa. Balibonga igama lenkosi. Khona those days zokulinda worshippers uthwazisisa uThixo. Glory to Jesus. You have to connect endlini yakho usifunela uThixo. Eloi, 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 Eloi. Thixo ushanga. Hallelujah. uYesu uzodabula indlela esichazela ibona kuyakhalwa for ubukhona bukaThixo. Ubuninzi bukaThixo in your life uyabukhalela. Glory to Jesus. Uyabufuna ubukhona bukaThixo. The connection uyayifuna uThixo. Uthi uYesu enguThixo. Wakhala ngoba wayisiva separation. Wayisiva ukuthi akamva uThixo, akayiva the presence of God. Glory to Jesus. Wabakhaliswa zindlovu Yesu. Welinyazi uYesu. Welimele uYesu. Welimele. Enamanqabu Yesu. Enamanqabu. Kodwa asimbona uYesu ekhaliswa ngamanqabu. Asimbona uYesu ekhaliswa kukushiwa ngabantu. Simbona uYesu ekhaliswa kukumkelwa ubukhona bukaThixo. Ungazakhalisa zindlovu. Ungabusakhali ubukhona namhlanje. Ungazakhaliswa zindlovu. Mhlawumbe uyaye. You are humiliated. Ushiyiwe. Why you don't fekisa? Yizindlu kaThixo. Uzawukhalela uThixo.
presence kaThixo. Uyafuna ipresence. Shout with a loud voice. Endlini yakho, ebathroomini yakho. Elifumaneka kwincwadi kaJohn chapter 19 verse 28 inkosi isikelele lithi I am thirsty. Inkosi isikelele ndinxaniwe. Inkosi isikelele sekuchaziwe kule ndawo isimo nezinto ezenzekayo kuJesu. Inkosi isikelele siphambanweni. Hallelujah, hallelujah. Udeni yonke ihambileyo uthi akufike esiphambanweni ngoku ufikelwa kunqanywa. Inkosi isikelele funa ukusela. Inkosi isikelele. Hallelujah, hallelujah. Ngibona namhlanje lizokutsho kule ndawo ukuthi uThixo oyesu njengokuba ebuyela kubo nje. Inkosi isikelele akayenzi uThixo imistake yokuthi afune into emntwini angakhange wamnikeza yona. Inkosi isikelele. Hallelujah. Thixo ngawo wonke amaxesha ukhona into ayifunayo emntwini, uyifuniswa ngokuba esazi ukuthi udepositile. Hallelujah. Abuye emntwini ngoku ufuna ukwanelisa unqalwa lwalo esiphambanweni. Inkosi isikelele. Umfundisi ukhala ushumayele kule ndawo wathi inkosi isikelele bawo baxolele abayazi into abayenzayo. Hallelujah. Ngoba uThixo uyayazi inhliziyo enikezwe uxolo okokuba kukho that the rivers of water eziflowa kulo. Inkosi isikelele okokuba uThixo ukunikeza uxolo. Hallelujah. Waxolela izolo zakho kuThixo, impilo yakho ligele okokuba kubele imithombo engaphukayo. Inkosi isikelele eyonelisa ilizwe lonke. Uthi kule ndawo ndinxaniwe. Inkosi isikelele. I am thirsty. Hallelujah. Eyona nto yenziwayo apha udemonstrate amandla esiphambano. Inkosi isikelele. Sivile thatha utata umpostile ekuseni esithi ijoni lamaroma lathi lakuhlaba wakhona ophiliswayo. Inkosi isikelele. Hallelujah. Ngoba manje esiphambano seyeqalile uoperator. Ngoba uJesu ufike enhliziyweni yomuntu uthi ndinxaniwe. Inkosi isikelele. Hallelujah, hallelujah. Uyazazi lezi inhliziyo zabantu zilizuzile uxolo. Hallelujah. Ngoba inhliziyo yaluxolo kusuppose imibhobhoza amanzi. Inkosi isikelele. Kungoba siya abantwini esithi ngoku ndinxaniwe. Inkosi isikelele. Hallelujah. Akukwazeka ukuyesu enqalwe ngoba izwi likaThixo. Inkosi isikelele ithi yena meladwala ababetha kulo Moses wavela amanzi asela abantu ekhaya.
ezazimile zibukele kodwa lelizwi likaThixo kwaphuma indoda phakathi kwabo yabaleka inkosi isikelele yathatha isponji yasifaka ewayinini inkosi isikelele ezaliswe ivinika yayifaka emthini yayinyusa yayisaka uJesu ukuze asele inkosi isikelele haleluya lendoda iyathi ibikhona iwayinemantu kodwa sekumuntu ngomini babo uthi khona iwayini ibikhona ngomini babo kisi yabibile iwayini emnandi kodwa umuntu wonke ngomini babo inkosi isikelele wasaka ijoli yezulu ungamuntu ebomini bakho nawe noba ubomi bungamuntu inkosi isikelele kodwa namhlanje amazulu inkosi isikelele haleluya awufaka umdliyo oyaniso inkosi isikelele ikhona wanye abantu ayazwayo lendoda i-understanda ilanguage yasemthonjeni ilanguage yasempuleni inkosi isikelele apho Yesu akhangela ahlangana khona nentombi omSamariya